Musuj Fuerzas, Bueno, TV Radio Gracias. Online. Vamos a cantar una alabanza que dijo un hermano, cántame la warmiku. Oiga, warmi kawsapika ima ninchik, chayka paya, chayka vieja, chayka ruco. Pero wañukpika, ay sí, papito, ¿por qué moriste? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué va a morir? Porque ya llega la hora, pues. ¿Sí o no? El problema en vida, ¿qué dice Señito? En vida es todo. Cuando muere, ahí está. Llévame, llévame, quiero ir contigo, mujer, marido. No, en vida es todo. En vida hay que amar, querer, porque la mujer, a veces, hermano lindo, se forma el papel de la mamá, ¿sí o no? ¿Cómo? Por ejemplo, la mamá, o sea, la mujer está, papi, ya está cocinado, venga. Papi, ¿dónde estás? Ya, venga. Ya viene, sí, la cama está lista, comida ya está lista, yo ya estoy lista también. Claro que sí o no, señito. Ahora, ¿qué quieres comer? ¿La comida o a mí? En la pareja es eso, ¿sí o no, pastor? En la pareja es eso. Amén. Entonces hay que vivir. Y la voy a cantar, Warmico, este alabanza tan bonito. Y con eso me despido. Muchas gracias, ñaño, porque mañana tengo que estamos, Warmico. Por acá vamos a ver. Ya vamos a cantar alabanza, pero ahora sí con esto te pido. Musuj Fuerzas, Póngale, TV Juanito. Radio Online. ¡Maquigona! Ñuka warmiku, ama wakanki. Ama wakanki hoy. Solamente escuche la letra, como la letra escuche. Nada más. Maypi kanpak warmita ni mamita. Cantamos. Ñuka kuyashka warmiku maymanta sitarirkanki. Ñukallata kay pachapi sakishpa riwashkankika. Ñuka kuyashka warmiku maymanta sakirirkanki. Ñukallata kay pachapi sakishpa riwashkankika. Ay! Warmiku. Maypika wakana, no. De verdad. Porque ya no hay mujer, ya no hay mamá, ya no hay papá, ya no hay marido. Kawaluman rirkani, kawan tupashami nishpa. Wasi punkupi shuyani, ñami chayamunka nishpa. Mashnata kaparikpipish, mana uyariwankika. ¿Sí o no? Maypimi kanpak mamita warmi wasi kiwala juntashka. Llaki maway. Cuando muere su esposa, no eres. Hay otra mujer, pero no va a ser como ella. Sí, nunca va a ser como ella, jamás. Jamás. Kanpak sumak takshashkata ña mana churashkanika. Kanpak sumak yanushkata ña mana mikushkanika. Takshana waykuman rini ña mana rikurinkika. Maypiti kanki warmiku mana uyariwankika. Warmiku. Na rikurinki uy. Kanpak yanuna derecho. Kanpak kutana, kanpak dormina, kanpak kuru kantakushka. No hay, ñaño, no hay. Ya se olvidó. Ya se olvidó. ¿Quién vive? Ya se olvidó. Takshana wayku, yanuna, ya no hay. Sí, es verdad, porque la mamá es la mamita, la warmi es warmi. Muchísimas gracias, con eso me despido. Muchas gracias con todo. Hasta la otra oportunidad. Muchas gracias, pueblo. Amén. Muchas gracias, un fuerte aplauso para Dios, porque toda la honra y gloria sea para Dios, mis hermanos. Ñuka manda, Dios se lo pague, kay oportunidad kushkamanta. Musuk Fuerzas TV Radio Online.